Cuman kamu sekarang. Hah? Iya, beneran kan ketangkap? Iya, lupa. Cuman kamu. Tuan Wali, itu ada kader-kader yang nggak percaya dengan hari kiamat. Iya. Kamu ngapain? Ih, gak usah kentut juga kali, Puy. Gue betahak ngomong kentut. Maunya sana. Dah, betahak. Kalau udah gitu anginnya keluar. Gue bener puyeng, gue masih santri Tarsan tuh bocah si Rimba. Gue mau ngasih pelajaran banget buat dia. Bikin puyeng. Tapi saya emang gak kebayang zaman dulu waktu Ustadz Sepuh ngurus kita ya. Ini kita ngurusin satu orang aja, kita darah tinggi. Apalagi Ustadz Sepuh dulu ya. Subhanallah. Mau gimana lagi? Kita udah telanjur basah, Mau nggak mau, kita harus tetap jalanin ini amanah. Kalau gue sih bodo amat sama tuh bocah. Serah baik lo kenapa aja. Ya, angkat dikit nggak kalau sini. Ya udah, kita kayaknya harus banyak-banyakin istighfar ngadepin dia. Iya nggak? Iya kalau sadar. Kalau kagak, kita yang ketemuan dosanya. Mikirin dia mulu, jadi pikiran kagak-kagak. Tuh bocah tuh. Ba, a, ba. Ba, itu ya. Kalau ya titiknya itu dua, itu jarane Kang Faang. Ikut ta. Ta itu titiknya tiga, Bang. Loro acil. Tiga. Ah, Kang Helan lah Kang Faang. Kalau nggak percaya, ambil deh. Tuh, catatannya. Hoi! Balik juga ke Kang Suping ya. Bang Suping sih, dia seneng aja nih. Halo, Cil, Cil. Ngomong-ngomong kalian pada ngapain sih? Biasalah belajar ngaji lah. Ngaji. Ngaji Iqra. Emang ngaji bisa bikin perut kalian jadi kenyang? Hah? Udahlah, tetep aja lah. Nih, gue bawa sesuatu nih buat kalian. Yuk. Apa tuh, Bang? Apaan tuh? Ah, Ya udahlah. Terima kasih. Ngomong-ngomong, Bang Faang kemana? Kenapa pesantren, Bang? Lagi jalanin amanah. Pesantren? Iya. Wah, emang aneh abang lu yang satu itu, Man. Untuk saat ini, gua yang gantiin Bang Faang. Iya, Bang. Bener? Iya. Udahlah, makan lah, ayo. Iya, Bang. Yuk, yuk, yuk. Bagi. Apa ini? Mumpung gua traktir kalian. Martabak. Biasa makan bakwan, ya kan? Makan enak. Alhamdulillah. Terang, sudah berapa kader yang kamu dapatkan? Ah, makanya kita ke pasar aja, Tuan Wali. Kalau di pasar, saya yakin pasti banyak kader-kader yang akan bisa kita dapatkan. Bagus. Iya. Luar biasa. Kamu memang kader saya yang paling hebat, paling berhasil. Oh, tentu saja, Tuan Wali. Terang. Memang sampai sekarang udah berapa banyak ya kader kita ya, Tuan Wali? Ya, cuman kamu sekarang. Hah? Iya, beneran kan ketangkap? Oh, iya, lupa. Cuman kamu. Tuan Wali, itu ada kader-kader yang nggak percaya dengan hari kiamat. Iya. Kamu ngapain? Jadi tiang listrik. Tiang listrik sudah pernah saya coba dan itu tidak berhasil. Jadi yang lain saja. Kabur. Tuan Wali, aduh, jadi apa ya? Jadi kabur. Apa? Aman Ahmad kejarah? Ame siapa, Sob? Saya nggak tahu, Pak. Tapi kalau saya lihat dari CCTV, itu kayaknya mereka anak-anak umur 20-an terus pakai motor gitu. Mereka juga ninggalin jejak, Pak. Bapak bisa lihat langsung. Astagfirullahaladzim. Udah Sob, gue kesana sekarang ya. Iya, Pak. Nah, cakep, cakep. Bagus, bagus, bagus. Lu pisahin ya, daun yang gede sama daun yang gede, daun kecil sama daun yang kecil. Ya. Ntar habis itu gua bakal bilang sama Bang Opi. Dia kan orangnya kreatif. Dikumpulin dah nih. Sampah-sampah bisa jadi suatu bahan yang kreatif. Kalau udah sama Bang Opi, ya. Iya bang. Lu mana yang namanya? Siapa? Anak Tarzan, siapa? Rimba. Rimba. Tuh bocah harusnya ada di sini kan? Kemana tuh bocah? Nggak tahu bang. Wah, kayaknya bikin ulah lagi tuh bocah. Etah, anak Tarzan ya, Rimba namanya. Mobil kayak kenal tuh. Waduh, apa gue bilang? Waduh. Kenapa bang? Kagak. Udah, lu kumpulin buruan dah. Ini yang gede sama gede, kecil-kecil ya. Ya bang. Nanti gua tunggu tuh di pohon itu deket masjid ya. Oh, iya ya bang. Siap. Assalamualaikum bang. Salam, warahmatullah. Waduh, kagak ada takut-takutnya tuh bocah. Beuh, kagak terima gua. Kagak terima gua. Gua gulung, Gua yakin tuh orang kesini mau nemuin gulungan hati gue, si Wianti. Beuh, gak terima gue. Mobil bagus nih. Macem sih sama Panglima Pasar Genjing. Ban kenceng nih. Ya Allah, maafkanlah hambamu yang satu ini. Kali ini hamba mau hilap. Bukan apa-apa ya Allah. Kenapa saking sakit hatinya? Saking keselnya sama tuh bocah. Mau rebut gulungan hati hamba ya Allah. Si Wianti. Maafin ya Allah, maafin. Rasain lo, macem-macem sama Panglima Pasar Genjing. Jangankan orangnya, bannya aja gua gulung. Rasain lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau ketemu Wianti, bisa? Oh, Kak Wianti. Oh iya, bisa. Nanti saya panggilkan, Mas. Mas dari mana? Dimas, calon tunangannya Wianti. Oh, Mas Dimas ya. Silakan duduk. Mas. Ya, tunggu sebentar ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pada kagak mau cium tangan kita muka? Biasa aja, sama lu Mas Lam gak kayak yang ano. Kita kagak jadi di bawah pohon ya. Sini aja nih enak nih. Iya, Bang. Oh, iya, Asik kan Bang. sini? Asik. Iya. Tadi udah pada lo kumpulin daun-daun, bener? Iya, bener, Bang. Bener kan? Sekarang, gua mau ngomongin soal pohon yang berkaitan dengan daun yang lo pada kumpulin tadi. Iya. Ngomong-ngomong soal pohon, pohon isinya daun. Pohon itu ibarat agama Islam. Pokoknya bakal damai aja kalau duduk di bawah pohon. Dah bocah lu ya. Sekali lagi lu telat lu ya. Lu gua suruh nyabutin pohon-pohon, nyabutin rumputan, nyabutin daun-daunan sepesantren se-Indonesia. Dah, sama mana tadi gua? Kedamaian, Bang. Kedamaian, cakep dah. Jadi ngomong soal kedamaian, ya. Bocah ya. Lu gak ngekonsentrasi gua aja, ngapa lu tunjuk-tunjuk dia ngapa? Ngapa? Oke. Lu mau nanya apa? Kalau misalnya ya, ada orang nasihatin orang lain untuk berbuat baik, tapi dia sendiri nggak baik, itu gimana? Maksud lu? Contohnya ya, ada orang ngempesin ban mobil, tapi nasihatin orang untuk berbuat baik sama orang lain. Ada apa ya, Bang? Kenapa ya, Bang? Iya. Kan cuma contoh, Om. Alhamdulillahirobbilalamin.